Hello everyone, welcome back to the channel. আজি মই আপোনালোকৰ মাজলে ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ অন্যটি ইম্পৰ্টেণ্ট ভিডিঅ' লৈ আনিছোঁ। ইয়াৰে আগত এটা আমি ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ ওপৰত কেইদিনমান আগত ডিছকাছ কৰিছোঁ। চ' আপোনালোকে যদি সেই ভিডিঅ'টো এতিয়ালৈকে চোৱা নাই গৈ এবাৰ চাই ল'ব পাৰিব আৰু পিডিএফৰ কাৰণে টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জইন কৰি ল'ব, লিংকটো ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সতে পাই যাব। চ' আমি জানোৱেই ইণ্ডিয়ান পলিটিটো কিমান এটা ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক হয় B.Ed এণ্ট্ৰেঞ্চৰ কাৰণে। চ' সেইবাবে আমি এই সিৰিজটো কন্টিনিউ ৰাখিছোঁ আৰু আপোনালোকৰ এক্সট্ৰা কিবা টপিকৰ ওপৰত যদি লাগে কমেণ্ট কৰি জনাব, আমি সেইবোৰৰ ওপৰতো ভিডিঅ' দিবলৈ চেষ্টা কৰিম। এতিয়া বলক আজিৰ প্ৰথমটো কুৱেশ্যনলৈকে যাওঁ। What is the minimum age required to be elected as Vice President of India? ইণ্ডিয়াৰ ভাইচ প্ৰেছিডেণ্ট হিচাপে ইলেক্ট হ'বলৈ মিনিমাম বয়স কিমান হ'ব লাগিব? চ' ইয়াৰে কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব অপশ্যন চি, 35 years. এইটো ক'ত দিয়া গৈছে? এইটো কোৱা গৈছে আৰ্টিকল 66ত, যে এগৰাকী ব্যক্তি 35 years মিনিমাম হ'ব লাগিব টু বি এলিজিবল ফৰ ইলেকশ্যন এজ ভাইচ প্ৰেছিডেণ্ট। আৰু মনত হ'ব এই ছেইম মিনিমাম এইজটো প্ৰেছিডেণ্টৰ কাৰণেও এপ্লিকেবল হয়। চ' প্ৰেছিডেণ্ট হ'বলৈও মিনিমাম এইজ আপোনাৰ 35 yearsে লাগে। নেক্সট, which of the following is a non-justiciable part of the constitution? চ' যিটোৰ য'ত নেকি কোৰ্টে একো ধৰণৰ এনফৰ্চ কৰিব নোৱাৰে, নন জাষ্টিচিয়েবল হয়, ঠিক আছে, এইটো কোনটো পাৰ্ট হয়? সেইটো হৈছে আমাৰ ডিৰেক্টিভ প্ৰিন্সিপলছ। যিবোৰ DPSP আছে আমাৰ পাৰ্ট 4ত, কনষ্টিটিউশ্যনৰ পাৰ্ট 4ত, সেইবোৰ নন জাষ্টিচিয়েবল হয়, মানে কোৰ্টৰ দ্বাৰা সেইবোৰ এনফৰ্চ কৰিব নোৱাৰি, ঠিক আছে। আৰু মনত হ'ব এই DPSPবোৰে গভৰ্ণমেণ্টক পলিচি মেকিঙত গাইড কৰে। চ' তাৰ কাম কি ক'লে মানে মনত হ'ব, পলিচি মেকিং যেতিয়া কৰে গভৰ্ণমেণ্টে সেই সময়ত গাইড কৰে। নেক্সট হ'ব, দ্য কনচেপ্ট অফ ছিংগল চিটিজেনশ্বিপ ইন ইণ্ডিয়া ইজ বৰ'ড ফ্ৰম। চ' ছিংগল চিটিজেনশ্বিপৰ যিটো কনচেপ্ট আছে আমাৰ ইণ্ডিয়াত, সেইটো ক'ৰ পৰা বৰো কৰা গৈছিলে? সেইটো বৰো কৰিছিলে UKৰ পৰা। ইণ্ডিয়াই ছিংগল চিটিজেনশ্বিপ কনচেপ্টটো ইউনাইটেড কিংডমৰ পৰা লৈছে। আনলাইক USAত আমি জানো যে তাত কি আছে? ডুৱেল চিটিজেনশ্বিপ, ষ্টেট প্লাছ ফেডাৰেল, কিন্তু আমাৰ ইণ্ডিয়াত অকল ছিংগল চিটিজেনশ্বিপ আছে, ছেম লাইক UK। নেক্সট, the 42nd constitutional amendment is also known as the, so 42nd constitutional amendmentক আমি কি বুলি জানো? ইয়াতে আমাক চাৰিটা অপশ্যন দিছে, মিনি কনষ্টিটিউশ্যন, মেজৰ এমেণ্ডমেণ্ট, পিপলছ এমেণ্ডমেণ্ট, এমাৰ্জেঞ্চি এমেণ্ডমেণ্ট। চ' আমাৰ কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব অপশ্যন এ, মিনি কনষ্টিটিউশ্যন। যিটো 42nd এমেণ্ডমেণ্ট এক্ট, এইটো একেবাৰে নাপাহৰিব, ইয়াৰ বহুত ছিগনিফিকেঞ্চ আছে। আহিছিলে আপোনাৰ 1976ত। আৰু আমাৰ যিটো কনষ্টিটিউশ্যন আছিলে, সেই কনষ্টিটিউশ্যনত বহুত বেছি চেঞ্জেছ আনিলে এই 42nd এমেণ্ডমেণ্টে, সেয়ে ইয়াক আমি মিনি কনষ্টিটিউশ্যন হিচাপেও কওঁ। নেক্সট, হু ৱাজ দ্য চেয়াৰমেন অফ দ্য ড্ৰাফটিং কমিটি অফ দ্য কনষ্টিটুৱেণ্ট এছেম্বলি? কনষ্টিটুৱেণ্ট এছেম্বলি, এতিয়া মনত হ'ব ড্ৰাফটিং কমিটিৰ চেয়াৰমেন কোন আছিল? ইয়াৰে কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব অপশ্যন ডি, B.R. আম্বেদকাৰ। B.R. আম্বেদকাৰে ড্ৰাফটিং কমিটিৰ কি আছিলে? চেয়াৰমেন আছিলে, আৰু তেওঁকে আমি ফাদাৰ অফ দ্য ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন বুলি জানো। চ' মনত হ'ব B.R. আম্বেদকাৰক আমি ফাদাৰ অফ দ্য ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন, ঠিক আছে, এই বুলিও জানো। নেক্সট কুৱেশ্যন চাব, দ্য পাৱাৰ অফ জুডিচিয়েল ৰিভিউ ইন ইণ্ডিয়া ইজ ডিৰাইভ ফ্ৰম উইচ আৰ্টিকল? চ' মই যে আপোনালোকক আৰ্টিকলবোৰ লগতে লগতে কৈ যাওঁ কুৱেশ্যনছবোৰত, যে কোনটো আৰ্টিকলত কি মেনশ্যন কৰা আছে, এইটোৰ কাৰণে কওঁ। এনেকুৱা ধৰণৰ যদি কুৱেশ্যন আহি যায় কেতিয়াবা, চ' আপোনালোকৰ আৰ্টিকলবোৰৰ কথাও জানিব লাগিব। ইয়াৰে কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব অপশ্যন এ, আৰ্টিকল 30। So, Article 13 declares that laws inconsistent with fundamental rights are void, যিটো এনেকৈ জুডিচিয়েল ৰিভিউৰ বেচিছটো ফৰ্ম কৰে।
Next about what is the minimum age required to be a member of the Rajya Sabha. Rajya Sabhar member hobole minimum age apunar lagibo 30 years. ঠিক আছে next official languages in 8th schedule ঠিক আছে কিটা আছে how many official languages are recognized in the 8th schedule of the Indian Constitution as of now so etia keita ase etia ase 22 currently 22টা ল্যাঙ্গুৱেজক ৰেকগনাইজ কৰা গৈছে 8th schedule ঠিক আছে ইয়াৰ আগতে কেইটা আছিল কেতিয়া কেতিয়া amendment আহি কিমান চেঞ্জ হৈছে কোন কিটা ল্যাঙ্গুৱেজ এড হৈছে এই সকলোবোৰ মনত হ'ব next a money bill can be introduced only in money bill অকল ক'ত ইন্ট্ৰোডিউস কৰা যাব পাৰে হেতু হৈছে অপচন সি লোক সভাত আৰু এইটো কোনটো আৰ্টিকলত দি আছে আৰ্টিকল 109 এই আৰ্টিকলতে দিয়া গৈছে যে মানি বিলবোৰ অকল লোক সভাতে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব পাৰি next about which article deals with the election of president of India so presidentor electionor kotha kunto article koa goise etu koa goise option C article 54 article 54 e কেনেকুৱা ধৰণৰ ইলেকশন অফ প্ৰেসিডেন্টৰ হেই বস্তুটো দিয়া থাকে ঠিক আছে next question about what is the maximum number of members in the Rajya Sabha maximum numbers of members কিমান থাকে Rajya Sabhar এটো আমি লাস্ট ক্লাসতো মেবি কৰিছো আৰু এইটো দিয়া গৈছে আপোনাৰ মনত হ'ব আৰ্টিকল 80 তাতে Rajya Sabhar strength কিমান হ'ব maximum strength হেতু তেওঁলোকে কৈ দিছে ঠিক আছে so here a correct answer of option A 252 next in which part of the constitution are the directive principles of state policy mentioned here a correct answer of option C part 4 directive principles pur part 4 on mention kora goise aru ei directive principles e state of guide kore policy making on aru eibur non justiciable hoy aru article number kimanor pa kiman leke kole monot hobo 36 or pa loikini 51 loike next is about who has the power to dissolve the Lok Sabha dissolve kora power kar hatot thake hetu thake presidenter hatot aru etu kod dia goise article 85 on article 85 e koise je president e Lok Sabha dissolve koribo pare generally prime minister or advice on next about the members of the Lok Sabha are elected for a period of কিমান বছৰৰ কাৰণে তেওঁলোকক ইলেক্ট কৰা যায় এটো হৈছে অপচন সি 5 years next under which article can the president impose president's rule in a state কোনটো আৰ্টিকলৰ আন্ডাৰত আহিব এটো আহিব আপোনাৰ অপচন বি আৰ্টিকল 356 ৰ আন্ডাৰত আৰ্টিকল 356 এ ডিল কৰে প্ৰেসিডেন্টস ৰুলৰ লগত ইন আ ষ্টেট যেটো যদি কনস্টিটিউশনাল মেচিনাৰী কিবা ফেইলিয়াৰ হয় তেতিয়া হে প্ৰেসিডেন্টস ৰুলটো ইম্পোজ কৰিব পাৰি নেক্সট how many fundamental rights are there in the Indian Constitution at present এতিয়া at present কৈছে মনত হ'ব প্ৰথমতে যেতিয়া আছিল ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস তেতিয়া কিমান আছিল কলে আনসাৰটো বেলেগ হ'ব at present কিমান আছে কলে আনসাৰটো বেলেগ হ'ব so originally মনত হ'ব 7টা ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস আছিল ঠিক আছে মই দেখি দিছো 7টা ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস আছিল তাৰে পিছত যেতিয়া নেকি 44th amendment হল কোনটো ইয়াৰত 1978 এটা ফান্ডামেন্টাল ৰাইট আছিল যেটো ৰাইট টু property এইটোক ৰিমুভ কৰা গল ঠিক আছে হেইবাবে at present এতিয়া আমাৰ লগত আছে 6 ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস মনত হ'ব
এই কনসেপ্টটো ৰিলেটেড টু ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস আপোনালোকে মনত থৈ দিব অৰিজিনালি 7টা আছিলে 7টাৰ পৰা এতিয়া কিমান হ'ল 6টা কোনটো গুছালে ৰাইট টু প্ৰপাৰ্টি গুছালে থ্ৰু 44th amendment in 1978 সো ইয়াতে আনসাৰটো A হ'ব next which article provides for the protection of interest of minorities so interest of minorities protection of কাৰণে কোনটো আৰ্টিকল এ কয় হেতু কয় আপোনাৰ অপচন ডি আৰ্টিকল 30 এ কয় আৰ্টিকল 30 এ minorities of grant কৰে হে right to establish and administer educational institutions of their choice next above which article guarantees equality before the law and equal protection of the laws so etu koi article 14 article 14 equality before law ensure kore logote equal protection of law ensure kore next the constitution of india provides for which form of government কেনেকুৱা ধৰণৰ গভৰ্ণমেন্ট আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ কনস্টিটিউচনে দিয়ে প্ৰেসিডেন্সিয়েল হ'ব ফেডাৰেল হ'ব পাৰ্লিয়ামেন্টাৰী নে ইউনিটাৰী সো আমি জানো আমাৰ গভৰ্ণমেন্টটো হৈছে পাৰ্লিয়ামেন্টাৰী ইণ্ডিয়া এটা পাৰ্লিয়ামেন্টাৰী সিস্টেম অফ গভৰ্ণমেন্ট ফলো কৰে য'ত নেকি কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছ বোৰ লোকসভাৰ ৰেসপন্সিবল হয় নেক্সট which article allows the president to declare a national emergency declare korobole kuntu article allow kore so heitu hobo amar option a article 352 ঠিক আছে article 352 এ national emergency লগত deal কৰে আৰু সেই national emergency কেনেকুৱা ধৰণৰ reasonsৰ কাৰণে impose কৰিব বা declare কৰিব পাৰিব কলে মানে war situation external aggression armed rebellion so এইবোৰ বস্তু মনত থৈ দিব next question to sabo among the right to freedom the most important right is options ki ase preventive detention right to life and personal liberty freedom of assembly freedom of speech and expression so yare correct answer hobo option b right to life and personal liberty article 21 e guarantee kore je right to life and personal liberty ase এইটো মই ফাৰ্স্ট যেতি আপোনালোকক কৰাইছিলো তেতিয়াও কৈছিলো আৰ্টিকল 21 ৰ আন্ডাৰত কি থাকে আৰু এইটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে তাৰে পিছন মনত থব যেটো সুপ্ৰিম কোৰ্টে ইয়াৰ মিনিং টু এক্সপান্ড কৰিলে তাতে কি কি ইনক্লুড কৰিলে তাতে ইনক্লুড কৰিলে the right to live with dignity right to privacy right to clean environment আৰু right to sanitation বা right to clean water এই সকলোবোৰ এই আৰ্টিকল 21 ৰ আন্ডাৰতে এক্সপান্ড কৰি ইনক্লুড কৰা গল ঠিক আছে তো হেইভাবে এইটোক আমি ফান্ডামেন্টাল ৰাইটছৰ বেকবোন বুলি কনসিডাৰ কৰো নেক্সট the vice president of india is elected for a term of dash years কিমান বছৰৰ কাৰণে ইলেক্ট কৰা যায় ভাইস প্ৰেসিডেন্ট এটো হ'ব অপচন সি 5 আৰু এইটো দিয়া গৈছে আন্ডাৰ আৰ্টিকল 67 যে ভাইস প্ৰেসিডেন্টে অফিসত থাকিব পাৰিব 5 ইয়াৰ্ছৰ কাৰণে তেওঁক আপইন্ট কৰা যায় from the date he enters office next under whose prime ministership were fundamental duties added to the constitution of india fundamental duties যেতিয়া নেকি আমাৰ কনস্টিটিউশনত দিয়া গৈছিলে বা হোমোৱা গৈছিলে সেই সময়ত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ কোন আছিল সো ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপচন ডি ইন্দিৰা গান্ধী ফান্ডামেন্টাল ডিউটিজ বোৰ মনত থব 42nd amendmentৰ দ্বাৰা হোমোৱা গৈছিলে আৰু মনত থব ইয়াৰটো 1976 আৰু এই সময়টো কি সময় আছিল এমাৰ্জেন্সি পিৰিয়ড আছিল ঠিক আছে এইটো মনত থব যে হেইটো সময়ৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আছিল ইন্দিৰা গান্ধী নেক্সট which of the following subjects
is included in the 11th schedule of the Constitution. So মই আপোনাৰ আগৰ ক্লাছতো কৈছো যিমানবোৰ আমাৰ ইম্পৰ্টেন্ট schedules আছে ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউচনৰ সকলো পঢ়িব ঠিক আছে schedules related question আহা দেখা যায় so ইয়াৰে correct answer হ'ব option D health and sanitation 11th schedule যেটো 73rd amendmentor দ্বাৰা এড কৰা গৈছিল 1992 ইয়াতে 29টা সাবজেক্ট contain কৰে which are related to panchayat including health sanitation rural housing agriculture etc etc ঠিক আছে next who presented the objective resolution which was later adopted as the preamble of the constitution of the India so kune present korisile so hetu hoy option A Jawaharlal Nehru e objective resolution present korisile date to monot hoi dibo de 13 December 1946 G2 eniki pisot preamble or basis ponile next the Comptroller and Auditor General of India is so CAG kon hoy ba ki hoy CAG to thik ase he bostu to monot hobo edu hobo option C a single member body CAG to eta single constitutional authority hoy jitu article 148 or under dia goise tewe accounts bur jibur union or state governments or accounts bur audit kore next it is the duty of every citizen to uphold and protect the dash unity and integrity of India so এই বস্তুটো আপোনালোকে মনত হ'ব ইয়াৰ আগত কি আহিব ইয়াৰ আগত আহিব option A sovereignty এইটো ক'ত আছে under article 51A C এটা এটা ফান্ডামেন্টাল ডিউটি হয় যেটো আমি আপহোল্ড আৰু প্ৰটেক্ট কৰিব লাগিব ঠিক আছে নেক্সট হ'ব which of the following statements about the vice president of India is incorrect so yat correct to বিচাৰিব দিয়া নাই আমাক incorrect to বিচাৰিব দিছে so bolok আমি চাও the vice president is elected for 5 years এটো তো correct আমি অলবাকতে কৈছোই যে 5 years ৰ কাৰণে তেও ইলেক্ট কৰা যায় so এই কোৱেশ্চনটোৰ বাবে এটো ৰং হৈ যাব কিয়নো এই স্টেটমেন্টটো কাৰেক্ট হয় আৰু আমাক লাগে ইনকাৰেক্ট অপচন নেক্সট আবো ই এক্স ইজ দ্য এক্স অফিচিয়েল চেয়াৰম্যান অফ দ্য Rajya Sabha yes এইটো কারেক্ট হয় so ইয়াতে আমাৰ রং হবই he can be removed by a resolution passed by both houses and approved by the president so এইটো রং হব মই আছো then last sabo members of state legislatures do not participate in his election so এইটো কারেক্ট হয় so আমাৰ অপশনস এইটো কিয় রং হল so vice president to remove kora jabo pare by a resolution passed by the Rajya Sabha and agreed to by the Lok Sabha ইয়াৰ লৈকে মানে যেটো সেন্টেন্স আছিল হেতু কারেক্ট আছিল কিন্তু ইয়াত যে দিয়া গৈছে approved by the president so president or approval to required no hoy to remove the vice president ঠিক আছে just আমাৰ resolution এটা লাগিব যেটো নেকি Rajya Sabha আৰু Lok Sabha দ্বাৰা পাস কৰা যাব বা এগ্ৰি কৰা যাব Rajya Sabha দ্বাৰা পাস কৰা যাব and agreed by the Lok Sabha হ'ব লাগিব ঠিক আছে next in 1963 which of the following emerged as a separate state 1963 কোনটো এটা নতুন এটা state হিচাপে গঢ়লে উঠিছিলে হেতু হ'ব option B Nagaland so Nagaland আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ 16th state হিচাপে গঢ় লৈছিলে on exact date to হ'ব 1 December 1963 next how many Rajya Sabha seats are allotted to Assam so here the correct answer hobo option D 7 next hoise which article of the constitution provides protection in respect of conviction of offenses so article hodise amak so here the correct answer hobo option A article 20 e individuals sokolok protect kore against kihor against tot kole mane মই ইয়াতে দি দিছো ex post facto
veto laws, double jeopardy, self-incrimination, ঠিক আছে সো এইকেইটাৰ এগেইনষ্টত কি কৰে আৰ্টিকল 20 ইণ্ডিভিজুৱেলছক প্ৰটেক্ট কৰে সো এক্স পোষ্ট ফেক্টো লছ মানে নো পানিশমেণ্ট ফৰ এক্স নট ইলিগেল এট দ্য টাইম ঠিক আছে ডাবল জেপাৰ্ডি মানে হৈছে নো পাৰ্সন পানিশড টুৱাইছ ফৰ সেম অফেন্স সেলফ ইনক্ৰিমিনেশ্যন হৈছে কেন নট বি ফৰ্সড টু টেষ্টিফাই এগেইনষ্ট ওৱান সেলফ আৰু এই সকলোবোৰেই ফেয়াৰনেছ এনশ্যোৰ কৰে ইন ক্ৰিমিনেল জাষ্টিছ সো এই বস্তুটো ভালদৰে মনত থৈ দিব নেক্সট The Special Marriage Act 1954 does not support which of the following কি support নকৰে এইটো হৈছে অপশ্যন বি strict same gotra marriage special marriage act যেটো 1954 ত আহিছিলে হেইটো civil marriages বোৰ allow কৰিছে irrespective of caste or religion কিন্তু ইয়ে ৰিমুভ কৰিছে ট্ৰেডিশনাল ৰেষ্ট্ৰিকশনছ যেনেকে same gotra rules আৰু প্ৰমোট কৰিছে social reform আৰু equality next The Constitution prohibits the employment of children below dash years of age in factories and hazardous occupations so kiman boyokot se horu bachak mane constitution e allow kora nai factories aru hazardous occupation ot kam koribole heito hobo amar option a 14 aru etu dia goise article 24 ot je factories mines hazardous jobs burat ami 14 years ba tatse below bachak ami employ koribo na lage aru ei bostu tu e child right protect kore aru education promote kore next Which of the following statement is not correct regarding the election of the President of India? So, ami jintu incorrect sentence hobo. Hei bostu tu bisari uliabo lagibo. So, bolok ami option kita ebar sai lo. The President is elected for 5 years. Etu to correct hoy. So, amar babe are wrong hobo. The election is held according to the principle of proportional representation. Okay. Etu correct hoy. So, amar babe etu wrong hobo. All doubts and disputes regarding the election can be inquired into and decided by both the Supreme Court and High Court. So, etu rolop digdar lagise. Kionu? Article 71. Yar under dia goise je okol Supreme Court he jurisdiction ase to decide disputes regarding presidential elections. ঠিক আছে তো হাই কোৰ্টৰ নাই হেই বস্তুটো কল সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ আছে সো এই সেন্টেন্সটো ইয়াতে গলতি কৰি দিছে তো হেইভাবে আমাৰ কাৰেক্ট আনসাৰ ইয়ে হ'ব যেহেতু আমাক ইনকাৰেক্ট বিচাৰি উলিয়াব দিছে তো চাব হোল সেন্টেন্সটো আপোনালোকক ৰং কে নিদিব অকল সেন্টেন্স কোনোবা এটা পাৰ্ট বা কোনোবা এটা ওয়াৰ্ড হয়তো ভুলকে দিব হেইভাবে আপোনালোকে বহুত কেয়াৰফুলি এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনছবোৰ সলভ কৰিব নেক্সট Which are the two most essential rights in democracy? Eta democracy सबसे बेसी essential rights কোন কিটা হয় তো হেইবোৰে হৈছে option A equality and freedom so democracy এই দুটা পিলাৰৰ ওপৰতে ৰেষ্ট কৰে বুলি কয় ইকুৱেলিটিৰ বিষয়ে আমাক দিয়া কৈছে ৰব equality article 14 to 18 freedom article 19 to 22 এই দুটাৰ অবিহনে ডেমক্ৰেসি ভালদৰে ফাংচন কৰিবই নোৱাৰিব নেক্সট The system based on individual leadership is a dash system so individual leadership or upor base kora jibur system thake tak ami ki kong heituk ami kong option A presidential system presidential system jeneke ami example USA er kotha kobo paru executive authority to অকল এগৰাকী ব্যক্তিৰ ওপৰতে কনসেন্ট্ৰেট হৈ থাকে হেই গৰাকী হৈছে দা প্ৰেসিডেন্ট ইন কন্ট্ৰাস্ট যদি আমি চাব যাও পাৰ্লিয়ামেন্টাৰী সিস্টেমে ৰেসপন্সিবিলিটিবোৰ কালেক্টিভলি শেয়াৰ কৰে ঠিক আছে সো হেইটোৱে ডিফাৰেন্স পাৰ্লিয়ামেন্টাৰী আৰু প্ৰেসিডেন্সিয়েল সিস্টেমৰ মাজত নেক্সট
In which case did the Supreme Court of India propound the doctrine of basic structure of the Constitution? So yare correct answer hobo option C. Keshavananda Bharati case 1973. A historic etu eta historic case hoy. Supreme Court Parliamente je constitution to amend koribo paribo কিন্তু ইয়াৰে বেসিক স্ট্ৰাকচাৰটো অল্টাৰ কৰিব নোৱাৰে বুলি কৈছিলে হে বস্তুটো মনত থব ফৰ এক্সাম্পল যেনেকৈ ডেমক্ৰেসি সেকুলাৰিজম জুডিশিয়াল ৰিভিউ এই সকলোবোৰক অল্টাৰ কৰিব নোৱাৰে অকল আমেন্ড হে কৰিব পাৰিব ঠিক আছে সো বেসিক স্ট্ৰাকচাৰটো মনত থৈ দিব নেক্সট The Unique Identification Authority of India Unique is a statutory authority under which ministry? Kunu ministry under ahedu? It wahibo apunar option D. Ministry of Electronics and Information Technology. So hiyate amar okol bracket or under initial kita he thakibo lagisile. Kuno kotha nai baru. UIAI. ঠিক আছে Unique Identification Authority of India. So yare ami gom palo je etu kuntu ministry under ahe aru e ahe Ministry of Electronics and Information Technology under aru Aadhaar numbers puru ihonde issue kore. Next, the safeguard public property and to abjure violence is a dash in the Constitution of India. So yare correct answer hobo option C. Fundamental duty. So article 51A IR under this is a fundamental duty hoy amar jate ami public property bur safeguard dibo paro aru violence renounce koribo paro. Next, which article of the Constitution authorizes the president to seek the opinion of Supreme Court in certain matters? কিছুমান মেজৰ যে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ পৰা অপিনিয়ন লব পাৰে এটো কোনটো আৰ্টিকলে কৈছে কোনটো article actually he authority to dice hedu hobo amar option A article 143 article 153 a advisory jurisdiction die for the Supreme Court g20 ke president ok legal opinion lobole allow kore. Next, which article of the Constitution mentions that the business in Parliament shall be conducted in Hindi or English? So kuntu article e koise hetu hobo option D article 120 Article 120 এ state কৰে যে parliamentary proceedings বোৰ হিন্দী অথবা ইংলিশতে কৰিব লাগিব next when was the first law commission of independent India established? So first law commission of independent India হেতু হ'ব option A 1951 আৰু হেতু কাৰ chairmanshipৰ আন্ডাৰত establish কৰা গৈছিলে কলে মনত হ'ব MC Setalwad. Next, which article of the Constitution gives the right to move the Supreme Court for enforcement of fundamental rights? So yare correct answer hobo option B article 32 article 32 e allow kore je citizens hokole Supreme Court ok directly approach koribo pare for enforcement of fundamental rights hei babe Dr. Ambedkar e yak heart and soul of the Constitution buliu koise article 32 thik ase. Next, in which year did the Indian National Congress demand a constituent assembly? Kundu year demand korisile hetu hobo option A 1934 jitu constituent assembly garden demand asile hetu first officially 1934 ote kora goisile etu pisod accept kora goisile cabinet mission plan on jitu hoisile 1946 ot. Next, in which year was the Indian Parliamentary group established? Kuntu year ot? So hetu hobo option B 1948 ot. Next question sabo under fundamental rights the state is responsible for providing free and compulsory education to children aged kiman boyokhor bhitor hihu free and compulsory education diar kotha koise hetu hobo option B 6 to 14 years. So itu article 21A under dahe aru itu eta fundamental right hoy that education should be free and compulsory for children aged 6 to 14 years. Next, which state
popularly known as Devbhoomi, was recognized as a separate state on 9 November 2000. So Devbhoomi বুলি কোনটোক জানা গৈছিলে, কোনটোক ৰেকগনাইজ কৰা গৈছে, সেইটোৱে হৈছে অপশ্যন বি উত্তৰাখণ্ড। নেক্সট, which was the first part of India where elections were conducted on the basis of universal adult franchise? কোনটো আছিলে, সেইটো হ'ব অপশ্যন এ মণিপুৰ। নেক্সট, the real executive power is vested in the Council of Ministers with the dash as its head. So head কোন হয়, সেইটো হ'ব অপশ্যন সি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ। So parliamentary systemৰ আণ্ডাৰৰ ৰিয়েল এক্সিকিউটিভ অথৰিটিটো কাউন্সিলৰ মিনিষ্টাৰ্ছৰ হাততে থাকে, যিটো নেকি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ দ্বাৰা পৰিচালিত কৰা যায়। আৰু এইটো বস্তুটো দিয়া গৈছে এই সকলোবোৰ কথা আৰ্টিকল 74ত। নেক্সট, আৰু এইটোৱে হ'ব আমাৰ আজিৰ শেষৰটি কুৱেশ্যন। ইট ইজ এ ফাণ্ডামেণ্টেল ডিউটি অফ এভৰি পেৰেণ্ট অৰ গাৰ্ডিয়ান টু প্ৰভাইড অপৰচুনিটিজ ফৰ এডুকেশ্যন টু এ চিলড্ৰেন এজ বিটুইন, চ' কোনটো এজ, ইয়াতে একচুৱেলি অপশ্যনছবোৰ অলপ গণ্ডগোলকৈ দিয়া আছে। 6 to 14 হ'ব ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰ, ইয়াত দিয়াত কিবা ভুল হৈ গ'ল, কিন্তু মনত হ'ব 6 to 14 years of age। ঠিক আছে, এই বস্তুটো মনত হ'ব। আৰু এই বস্তুটোৱে আপোনালোকে চাব যে ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট হিচাপেও আছে 6 to 14 yearsৰ শিশুৰ ৰাইট হয় যে তেওঁ ফ্ৰী এণ্ড কম্পালচৰি এডুকেশ্যন পোৱাটো। ঠিক আছে, চ' ইমানে আছিলে আজিৰ আমাৰ ডিছকাশ্যনটো। আই হোপ আপোনালোকে ভালদৰে বুজি পাইছে, আৰু কিবা যদি আপোনালোকৰ ডাউটছ থাকি যায় নিশ্চয় কমেণ্ট কৰি জনাব, আৰু ভিডিঅ'টো চাই কেনেকুৱা পালে কমেণ্ট এটা কৰি যাবলৈ নাপাহৰিব। চ' আজিলৈ আহিছোঁ, থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ ৱাচিং।